Sekwehle ngelosi kwathula cwaka kwashaya umoya kwehla imvula kwavela ikhukhula kwadaleka umonakalo. Buka masinyane nanguseduze, buka phezulu emafini uyayehla, imikhuleko kwabanezonu, asiguqe sithandaze siphephe. Oyabuya uya uya oyabuya ngaphezu kwazo zonke izimo nanguya useyabuya. Buka phezulu emafini kwehla imvula ushaya imimoya kudilika intaba suka ikhukhula useduzane abangaboni kusho khona iso labo likamoya livalekile. Mabakhuleko wangempela nangumasinyane uyeza, nangumasinyane useduzane sefikile. Siyakhuleka useduzane nanguya ngaphezulu uyehla nezimvula nemimoya nanguya seyabuya. Mkholo ongaphezu kwako konke usomandla, usomandla useyabuya. Siyakhuleka kwabangaboni lutho abavalekile iso likamoya lethi imikhuleko. Mele sibavule iso babone nabo konke okwenzekalayo kwenzeka ngesimanga kula malanga lawa. Hayi bakhulekele babone ngoba nanguya wehla nemimoya, wehla nemimoya nezimvula izikhukhula sezihlasele nyaka wonke ababoni noma esebuya. Kusho khona ukuthi iso likamoya livalekile kubo.